Hoş geldin kardeş. Eyvallah kardeş. Obada vaziyet nasıldır? Yangın yeri. O yangını tükürüğümüzle boğarız kardeş. Evelallah. Onların toylarını da, mahkemelerini de, otalarını da başlarına yıkarız. Ula siz kimsiz? Kimsiz siz? Densizler. Ben sizin topunuzun Kardeş. Dursana ya. Ne duracı? Ne duracı? Bugüne kadar durduk da ne oldu? Aman ha. Ona mukayyet ol. Zaten bir ibret mahkemesi kurulu obada. Kıldan ince, kılıçtan keskince. Sakın. Sakın ha kafanıza göre bir iş yapmayasınız. Gündoğdu Bey'imin kesin emri var. Emri başımız üstünedir. Eyvallah. Hadi gidip bizi kurtaralım. İzimizi bulmuşlar. Geliyorlar. İzler silindi. Takip ettiğimizi anladılar. Buradalar. Takip et. Toy hazır ağabey. Beyler birer ikişer gelirler. Ne konuşurlar? Kandan gayrı kimsenin gözü bir şey görmez. Ertuğrul ölsün istedik. Şimdi kellesi ellerimizde. Olana bak. En çok bizim elimiz titrer. Dahası var Aytol. Ertuğrul Karabek'i Noyan'ın yanında görmüş. Sen ne dersin ağabey?